Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas samawati wal ard. Qulillah wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalim mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u bainana rabbuna tsumma yaftahu bainana bil haqq wa huwal fattahul alim. Kul ngucapa sira Muhammad, man utai sapa iku yarzuku, iku paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Sing rezeki mau minas samawati kang sangka pira-pira langit, sangka pira-pira barang dhuwur, alam dhuwur. Misale almat tori tegese udan. Wal ardilan sangking bumi, misale anabati tegese tetanduran. Kul ngucapa sira Muhammad Allah utahe sing ngatur rezeki sanga langit lan bumi kok Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh hu ing jawaban Allah. La jawab ora ana jawaban kang bener iku maujud wa ruhu sak liyane jawaban Allah. Kula baleni malih. Kul ngucapa sira Muhammad, nggih pertanyaan man utahe sapa iku yarzuku ngresgeni sapa man kum isra kabeh minas samawati sing pira-pira langit utawa alam dhuwur, ail matori tegese udan wal ardi lan bumi anabati tegese tanduran misale ta. Kul ngucapa sira Muhammad Allah, utahe kabeh sing ngatur rezeki sangka langit lan bumi ku Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh, ora jawab hu ing jawaban Allah. La jawab ora ana jawaban iku maujud ghairuhu saliyane jawaban Allah. Wa inna niki ayat paling sensitif. Wa inna lan sak temene ingsun Kanjeng Nabi lan para sahabat kita zaman itu ke Kanjeng Nabi dan para sahabat. Au iyakum to sak temene sira kabeh. Ai ahadal fariqa ini tegese sak temene salah sijine kelompok loro. Iku la ala hudan yektine potensine iku ning gone petunjuk au fi dhalalen utawa ing dalam kesesatan mubinin kang jelas ai bayinin tegese ing dalam jelas. Fil ibhami ku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Fil ibhami ku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Talat tufun utawi gawe alus bihim kelawan kufar. Sing sifate talatuh mang daen kang iso aja-aja ilal imani maring iman. Idza wuqifu nalikane den wufiku nalikane den tunjukna sapa wong akeh lahu maring iman. Kedua kul ngucapa sira Muhammad ngene. Latus aluna ora bakal den takoki sira kabeh amma sanging perkara ajrumna kang salah kita, kang dosa kita. Walanus alulan yo ora ditakoki kita amma sanging apa wae tak maluna kang wis nglakoni sira kabeh. Kula balen iki ngangge makna sing kedua, karena ayat ini ayat paling jadi napa polemik. Maknane maksudnya nah ayate nggih bener. Sing bidol sing maknane. Kul ngucapa sira Muhammad latus aluna ora den jaluki tanggung jawab sira kabeh ama sanging apa wae ajrumna kang salah kita atau dianggap salah kita. Pun sampean maknani ping pindho kados kula. Nek kula ping 3 maknane ping 3. Ben kita pekok wis. Dadi wong bingung dituruti. Wala nusalulan ora dijaluki tanggung jawab kita ama sing perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Li anna koron sak temene kita bari unaku bebas kabeh mingkum sing sira kabeh. Ketiga kul ngucapa sira Muhammad ngene, ada 3 kali kul untuk Kanjeng Nabi di metode dakwah. Ya semau bakal ngumpulna sop benana ing dalem antarané kita sapa Rabbuna pangeran kita yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sumaya ftahu mongko nuli mutusna sapa Allah ya kumudese mutusna sapa Allah benana ing dalem antarané kita mutusna bil haqqi lan hak. Maknane hak teng mriki misale faitu khilu mongko nglebokno sapa Allah al mukhikina ing wong sing bener al jannata ing swarga. Wal muktilina nang lebokno wong sing batal, wong sing gak bener anara ing neraka. Wa wa ta'awu al-fatahu dat sing gawe keputusan, al-hakimu sing gawe keputusan. Al-alimu to dat sing besa bima kan perkara yahkumu kang gawe keputusan sapa wa bihi lan ma. Pun iki rungokno tenan iki. Niki ayat paling jadi kontroversi karena jadi biasanya jadi background cover, biasanya dados tulisan-tulisan teng cover-cover dakwah teng nggih dadi Kanjeng Nabi sing dakwah ilallah niku diutus Allah. Nggih mukhatabé tiyang kafir nggih denger nggih mukhatabnya itu orang kafir.
Muhammad kowe ngomongan wong kafir-kafir iku. Kita-kita yang Islam atau kalian yang kafir itu potensinya dua. Mungkin kita yang dapat hidayat atau kalian, atau kita yang sesat atau kalian. Terus misalnya itu potensi sama-sama sesat, sama-sama benar, toh nanti saya ya gak dimintai tanggung jawab atas apa yang kalian perbuat, kalian pun gak dimintai tanggung jawab atas apa yang saya perbuat. Terus ketiga, lalu apa kowe mikir wong sok ben finale keputusan dengan apa pangeran. Berarti ada tiga frasa, ada tiga qodiyah kalau dalam bahasa Arab. Bon, kalau maknani sing umume ulama. Nggih, sampean seneng sing umum ta sing khusus? Ndak jawab. Apa sing ngawur? Enggak pilihane loro, umum khusus ngawur. Milih ndi? Khusus. Berarti kayak sombong. Lah jaluk dadi kelas apa? Tinggi khusus. Apa milih sing awam? Ya, awam sawam kok wis dadi ora usah milih ya wis awam. Milih ngawur berarti ya bener wis biasa ngawur. Terus ngeten nggih, makanya saya itu enggak pati seneng ana wong kesopanan ya ora pati seneng. Tetap ana hal-hal tertentu yang kita itu enggak boleh sopan. Tapi ada hal tertentu yang kita harus sopan karena kebenaran itu harus kadang diungkapkan dengan kekerasan, dengan ketidaksopanan. Tapi itu jadi baik. Seorang lagi itu jadi baik. Ini tak contohkan ya. Tidak saya beri analogi. Ya, saya beri analogi. Analogi itu kias atau padanan. Saya mangkel sama penjahat. Penjahat itu mengklaim kalau dia jadi penjahat itu karena sistem sosial yang nggak adil sehingga dia jadi penjahat. Itu kamu ngomong kamu penjahat atau bisa saja pikiran Anda benar, nanti diputuskan di pengadilan. Saya atau kamu itu sama-sama mungkin benar atau sama-sama mungkin salah, nanti biar diputuskan di pengadilan. Omongan seperti itu ngakui penjahat itu benar atau memang kita beri tenggat waktu supaya berpikir yang objektif sambil menunggu nanti di pengadilan. Nah, karena Allah itu pengadilannya di akhirat, seorang lagi Allah itu pengadilannya di akhirat. Nabinya disuruh bilang gitu, Muhammad bilang ke mereka, sudahlah saya ini yang dapat hidayat atau kalian, itu tidak penting. Yang penting sama-sama tidak bertanggung jawab, nanti finalnya biar diadili oleh Allah. Sebetulnya makna pokoknya seperti ini, seorang lagi makna pokoknya seperti ini. Tapi kalau ada ulama pakai metode ini itu dituduh apalagi oleh orang Islam garis ekstrim. Kira usah takut alumni mana, paham ya? Mari jadi fitnah. Itu dianggap itu mengkaburkan kebenaran, seakan-akan Nabi mengikrori kebenaran mereka. Makanya ini masalah. Ning dinggon wong alim ku anane masalah. Mbok minterno umate sing bodho ya kangelan, wong dadi wong alim ya angel tenan. Angger kok kowe wis alim ya keminter. Mulane ya angel dadi wong alim angel. Sing mari ora angel kaya kula mergo ikhlas dadi ora peduli wis setuju ora penting. Saya ulang lagi ya, ini penting sekali. Sehingga orang-orang misalnya sekali Pak Quraisy Shihab itu beliau bilang Islam yang saya anut termasuk dalilnya pakai wa inna uyakum ala hudan aw fi dhalalin mubin bahwa kita ada kesusu bikin keputusan sekarang toh nanti Allah yang memutuskan. Itu terus orang yang nggak cocok tentu nganggep wah ini bias, ini kebenaran kok jadi bias, macam-macam orang macam-macam. Tapi saya pastikan makna ayat ini memang demikian, makna ayat. Dan Imam Suyuti pun ngakui kalau maknanya demikian, cuma motifnya adalah memberi tenggat waktu berpikir. Jadi bukan urusan ikrar dan tidak ikrar. Makanya kemudian kita barokah ya, kita semua tidak paham Quran ya barokah karena timbang faham keminter sadok ra paham terus tahlilan utawa mara kuburan sing sitok darani bid'ah sitok darani barokah sing lucu-lucunan sing kok ketemu pangeran paham ya. Ini kan lucu kita debat tahlil barokah sing sitok darani bid'ah. Kayak ora ono pangeran lha apa gontok-gontokan pada akhirnya final keputusan itu di siapa coba? Di PBNU apa di PP Muhammadiyah? Apa di Mahabi? Tetap keputusannya di Allah. Kalau keputusan Allah kan santai saja. Kira-kira nanti Allah itu kan yo gampang maklumi. Sing ra tahlil jare pengiran jan kira tau diundang jeng wis kowe ning ngono muni bid'ah. Lah sing repot tak sing diundang pancen rezekimu kok ngono jeng wis muni yo repot. Nah nanti Allah ngendikan ngono ya repot. Tapi yang jelas rahmatnya Allah itu cukup untuk dua-duanya.
Paham ya rahmatnya Allah pasti cukup untuk atau dua-duanya ndak ikhlas disalahno kabeh. Kuwi bela tahlil padum payu. Entuk kowe mesti misalnya. Sing darani bid'ah padum ra payu itu ya repot nak pancen nanti ya kita ndak pernah tahu tingkat ikhlasnya masing-masing kita ndak pernah tahu. Nah, maka Imam sampean saya kita budhe nek iso jawab ya alim tenan. Nek iso ya biasa ra apa. Nah ini penting. Saya ini kan belajar fikih betul sampai sekarang. Saya sampai sekarang masih belajar fikih. Orang kafir, misalnya kamu jadi presiden Mesir atau presiden Arab Saudi, boleh enggak membiarkan orang kafir hidup di Arab Saudi? Yang enggak Mekah Madinah, misalnya pekerja Cina atau Amerika yang di Riyadh atau di Jeddah, boleh enggak? Boleh. Akadnya namanya akad aman, akad dimah. Kamu bayar sekian, yang penting tak jamin aman, tapi kamu enggak boleh mencibir Islam, mencibir Nabi, mencibir Quran. Itu jenenge akad apa? Dimah atau kafir apa? Dhimmi. Terus kemudian di Islam juga ada aturan hukum zaman Nabi kalau ada orang Yahudi Nasrani boleh ditetapkan di negaranya asal bayar pajak sama orang Islam, disebut jizyah. Ya, disebut apa? Jizyah mulai dulu ya. Lalu orang Khawarij, semoga kowe rai-rai Khawarij. Wong Khawarij dhisik bantah Nabi ngene. Idzan abqaina ala kufrihim. Kalau begitu berarti kita ridho mereka kafir asal bayar. Ayo oke, sing ekstremen ngaco ayo kena. Tak lawan dia secara ilmu. Kan koyo-koyo kan ana pertanyaan anu. Berarti ngene mat, nak sing ra bayar perangi, nak sing bayar apa-apa. Jadi kafir lah ra apa-apa sing penting. Ayo sapa sing wani dipikir nak Khawarij. Wis jelas mlebu neraka tak jamin. Ngelek-elek umat Nabi napa? Khawarij hum syarrul khalqi wal khaliqa. Elek-elek umat Nabi. Nabi ora tau dibantah santri beling, dibantah santri khusyuk bola. Balik. Mulane Mbah Mun guru kula, gedenge pola santri khusyuk. Bapak iki gedenge Pak. Kok Khawarij tuh. Tapi kita tetap khusyuk wae wis apa-apa. Nah, dengerin. Jadi kalau kamu pakai pikiran itu, maka berarti artinya dia mau hitam putih, ada kafir, ada iman. Oke, kita sepakat iman itu benar, kafir itu salah. Oke, dalam hitam putih begitu, kafir itu salah, iman itu benar. Oke, itu hukum hitam putih. Sekarang coba berpikir yang cerdas, yang hati-hati. Lalu hukum hitam putih itu benar enggak dalam hukum proses? Artinya gini, kowe duwe cah cilik, misalnya kula dia cah cilik, anak kula misalnya umur 6 tahun sane, tak takoki. Wong paling mbok seneni ning donya sapa? Mesti jawab temannya, agak ngarah bapake ta ibuke. Lagi kanca akrab sapa ya dijawab. Itu salah apa butuh waktu untuk membenarkan dia? Butuh waktu. Artinya setiap kebenaran itu butuh waktu apa main dihabisi yang salah? Butuh waktu. Nah, ini ada hukum hak, ada hukum proses. Dan hukum proses ini ya diakui Allah melalui ayat famahilil kafirina amhilhum rawaita. Artinya ketika ada akad dimah itu hakikatnya orang kok membiarkan mereka kafir asal bayar juga, tapi ada mahlu, ada imhal, ada waktu mereka berpikir tentang Islam dan diharapkan dari jeda itu mereka tahu Islam. Berarti hakikatnya itu orang kok asal wani bayar tapi kesempatan imhal, kesempatan jeda. Mulane ayat famahilil kafirina amhilhum rawaita. Ya, tapi saiki masalah wong wis ora maca Quran, lan do rai-rai Khawarij itu. Gak maca Quran keminter semangat. Repot. Jadi kesalahan oke wong zina itu salah, wong maling itu salah. Tapi misalnya detik itu juga kamu bunuh atau detik itu juga kamu habisi, kamu juga disalahkan Allah. Di mana-mana mentobatkan orang itu butuh proses. Sampai Nabi jadi Nabi, gue ambek malaikat Jibril, mergo marahi Hujjah. Lah anak Nabi dadi nabi niate mateni lah lha apa mbek Jibril ambek Israil luwih efektif. Ya ta. Lah apa kerja samane mbek Jibril? Ya ta. Dadi kowe nek kepengin main saling bunuh ya kono kanca akrab mbek Israil. Jadi ini masalah yang sensitif karena ini sudah jadi manhaj dunia. Model Al-Azhar, model Pak Quraisy Shihab itu mesti andalannya itu ayat-ayat bahwa dalam metode dakwah kita harus wa inna uyakum la ala hudan afidul alim mubin. Sing sitok gak metode dakwah iku furqan bainal haqqi wa bainal batil. Ganyang semuanya dan ini jadi dua kelompok besar. Tapi alhamdulillah ini hanya ramai saja di media tapi tidak pernah jadi sama-sama punya pengaruh. Hanya sama-sama menikmati dunianya sendiri.
sendiri. Sing gremeng yang gremeng dhewe, sing grup ini ya dhewe. Tapi saya pastikan secara makna, saya ulang lagi, saya pastikan secara makna memang ada waktu imhal, ya, ada waktu. Coba misalnya sampean baca ayat, kuling zuru madza fis samawat. Jadi semua orang itu diberi hak ungzuru. Coba beri hak jeda ungzuru. Apa? Ungzuru. Diberi jeda ngenang. Sehingga ketika Sayyidina Ali ditanya, Imam Syafi'i ditanya, lihat di kitab Imam Syafi'i ditanya, apakah boleh membiarkan orang kafir hidup di negara kita dengan motif dagang? Jawab Imam Syafi'i, na'am. Terus sampean cari, saya punya kitab Majmu' namanya. Kitab Majmu' itu sarahnya Muhadzab. Dan saya punya edisi sarah yang sudah ditasai ulama Al-Azhar. Itu ada sekitar 27 jilid. Sekarang baru saya kaji, terus tak kaji terus. Sampai sekarang. Termasuk dengan cucunya Mbak Jibir, masih saudaranya Ali Lukman. Itu begini. Enggak apa-apa misalnya di negara barat atau negara mana saja mengkaji Quran enggak apa-apa, dipersilahkan. Asal yang dikaji Quran ya, tidak umat Islam. Memang benar-benar apa? Quran. Terus kelompok ini pakai dalil wa in ahadum minal musyrikin astajaruka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika di antara orang kafir ingin hubungan istijarah dengan kamu, istijarah itu akad aman, tidak saling menyerang, tidak saling membunuh, enggak apa-apa, turuti saja asal motifnya hatta yasma'a kalam Allah. Asal semua jeda ini untuk mengkaji kalam Allah. Paham ya? Semua ablihu makna setelah orientasinya sama-sama mengkaji kitab suci, maka harus kamu amankan. Tidak boleh ada apa? Perang. Terus kata Allah, dzalika bi annahum qaumul la ya'lamun. Piye-piye mereka wis ora roh. Sekarang bandingkan. Ada orang yang meyakini Tuhan itu 3, Trinitas. Ada orang yang meyakini batu besar itu Tuhan atau Lata Uzza itu Tuhan. Ada orang yang meyakini Logos itu Tuhan. Macam-macam. Kemudian teori-teori ini bandingkan dengan satu teori Islam bahwa Tuhan itu Allah. Tuhan itu pasti satu. Di situ ada argumentasinya. Misalnya kalau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtahu idadil arsy sabila. Ada ayat lagi idzal ladzhaba kullu ilahim bima khalaqa wa la'ala ba'duhum ala ba'd. Kalau Tuhan itu banyak pasti saling pamer-pamer karyanya dan saling bertarung. Jadi akhirnya kita ora sida di pangeranku sibuk tarung. Nah, kemudian di Quran diterangkan detail. Kalau Tuhan itu 2, pasti sama-sama ingin bikin bumi. Ternyata buminya jadi 1. Berarti kan ada yang enggak kasil jadi Tuhan karena gagal bikin bumi. Atau dua-duanya kasil bikin bumi. Bikin bumi. Maka itu belum tukaran, baru kompetisi. Ukuran tukaran udah begitu kata Quran. Ini yang cerita Quran. Ukuran tukaran gini, yang satu ingin bikin bumi, yang satu ingin enggak. Jadi yang satu bilang gini, kuni ardon, silakan bumi wujud. Yang satu bilang, la takuni ardon, jangan jadi bumi. Ternyata buminya ada. Berarti menang mana? Menang yang. Nah, setelah menang ya sudah, yang jadi Tuhan yang menang saja. Singkat cerita, misalnya Yesus dianggap Tuhan. Kita tahu Yesus lahirnya di bumi. Berarti yang lahir sama buminya dulu mana? Dulu buminya. Kok enak ramelok gawe terus ujuk-ujuk jadi Tuhan. Makanya Fir'aun itu ketika ngaku Tuhan itu pertama masih dipercaya sama kaumnya karena dia mengatakan saya ini Tuhannya langit dan bumi. Terus kata umatnya, tapi ada Tuhannya Musa. Terus Musa dipanggil, betul kamu punya Tuhan selain saya. Ma'alim tulakum min ilahin ghairi. Setahu saya yang jadi Tuhan di bumi itu saya. Ngaku ngalor ngidul celuk pangeran aku. Ini kata Fir'aun. Ya kalau gitu Tuhannya langit jari Musa. Iya. Haman diceluk. Haman aku gak ono piramida, tak delok ning dhuwur ono pangeran ta ora. Intinya Musa tidak bisa mengalahkan Fir'aun dalam perdebatan ini. Terus Musa ganti jurus. Gini saja, sing nuhani buyut-buyutem. Itu sekeliling Fir'aun, ajudan-ajudan Fir'aun semuanya langsung iman. Mereka berpikir, Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Ya Fir'aun dibati buyut. Nak pangerane Fir'aun, nak pangerane terlambat. Bayar ade pangeran, nak pangerane lagi lahir. Artinya apa? Kita tidak pernah khawatir kalau konsep Quran diadu akan kalah. Pasti bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahid. Nah ayat iku kowe ora apal wis nganggo sing terkenal ja al haqqu mesti wasaqal. Ate kok angel temen kok. Ah semuso pidol-pidol iki guys. Nah, kalau kamu yakin kebenaran pasti mengalahkan barang batil, ngapain kita takut kompetisi? Enggak apa-apa misalnya ada kayak McGill. Agama diperbandingkan dianggap ilmu sosial, kajian Islam, Kristen, ya tidak apa-apa. Asal Quran ya, jangan orangnya ya.
Kalau orangnya kan copet Indonesia ya Muslim, koruptor ya Muslim, yang dibogeng itu ya Muslim. Kalau orangnya macam-macam. Makanya yang dikaji asal Islam ya, jangan orangnya. Nah, kalau kamu yakin barang hak bisa berkompetisi dengan barang batil dan pasti menang hak, ngapain Anda khawatir memberi waktu jeda? Nah, itu sih dimaksud Quran, bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil mesti fayadmahu fa idza huwa zahid. Nah, karena PD-nya kebenaran ini sehingga Quran memberi jeda sama orang-orang kafir. Enggak apa-apa, kita enggak perang enggak apa-apa. Asal orang ngomong Islam ya enggak dilarang, ngomong kafir ya enggak dilarang. Kita kompetisi. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Makanya, nah, kelompok ini kuat sekali di Al-Azhar. Dan Quran sering seperti itu. Saya berkali-kali ngaji di mana-mana bilang, sebetulnya Allah itu zat paling fair. Allah berkali-kali ngendikan, coba ini ya banyak kan yang hafal Quran di sini. Maksudnya banyak, ya ono nak limo lah, ora kok terus Mustafa barang. Kadang wong ngapal Quran itu curang, anaknya kon ngapal loh. Bapaknya ora gelem ngapal. Mulane bareng anake kangilan, bapaknya ngamuk, wis 5 tahun ra khatam-khatam. Bapakmu kon setor dong. Loh, saya pernah punya santri padi sampai sekarang 8 tahun di rumah gak khatam. Bapaknya itu mudin, grembeng gak khatam. Akhirnya bapaknya takon setor, romulan nyerah. Mengkuwo juga kadang dolim, kemudian dia rapal kok maksa. Kalau betul anak goblok, mesti faktor turunan. Saya ulang lagi, ini barang hak. Saya akan ngomong begini terus sampai mati. Sampai ketemu pangeran. Sebenarnya Allah itu fair. Allah berkali-kali ngendikan gini, ini di awal surat Juz 26 lah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Kata Allah, enggak apa-apa saya ada Tuhan, enggak apa-apa. Tapi yang kamu anggap Tuhan, tunjukkan reputasinya. Apa mereka bikin langit dan bumi? Kalau misalnya enggak kuat bikin langit bumi, urun ya. Am lahum syirkun fis samawat, urun semen sitok, sementing urun. Misalnya Yesus kamu katakan Tuhan, apa ikut menciptakan bumi, wong lahirnya di bumi? Berarti bumi sudah ada. Fir'aun lahirnya di bumi, ada tanggalnya sebelum Masehi berapa tahun. Kecuali kowe ngene, Fir'aun lahirnya ning awang-awang, ora ono langit bumi. Wong Fir'aun lahirnya ning Mesir. Wis ono Nil. Ujuk-ujuk dadi pangeran ra melok gawe kok dadi. Sebenarnya pangeran wis fair, aruni gak apa-apa, mereka Tuhan gak apa-apa. Kamu aruni madza khalaqu minal ardi. Tunjukkan ke saya reputasine gawe langit bumi kok apa. Nek iso gawe urun. Am lahum syirkun bisa mau urun, sirkon urun. Jadi Tuhan tuh fair. Tapi ayat-ayat ini gak populer. Mubalek ku nerangno 3 ayat. Ana wong mati dalil kullu nafsi dha'iqatul maut. Nek ana wong kawin wa min ayati. Nek ana wong sunat wa mayarghabu amillati Ibrahim illa man safiyana. Makanya seperti ini akan dituntut Jibril. Karena kenapa Quran jadi 3 ayat? Aneh hati-hati, mesti dihisab. Orang paling minim dihisab Jibril itu saya karena masih utuh 30 juz. Yang Quran udah ditolong ayat itu terus piye. Coba sekarang sampean tak ceritani, ora ana wong cerdas wong Mekah kok Jubair bin Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi cerdas wong Mekah. Mut'im bin Adi itu filosof, pakar. Ketika perang Badar orang kafir kalah, itu ada sekitar 70 orang kafir yang ditawan di Madinah. Singkat cerita, Mut'im bin Adi ini jadi jubir orang kafir untuk membebaskan tawanan lewat tebusan. Lah iki nak tebusan iku cara Khawarij berarti Muhammad ngembarno wong kafir asal iku kowe kafir kang keyakinan iku kafir berarti ke suudzon mek Kanjeng. Tapi sing bener adalah Islam membiarkan kompetisi bainal haqqi wa bainal batil toh akhirnya menang barang hak. Awas eling-eling, awas kena salah pikiran. Tak tuntut dulu nanti dah. Jadi hal iku ora kok ngembalno kafire gak mergo mesti men. Nah, koyo kowe lah, kowe misale ada anak Miktisen kuat terus tukaran ambek cak SMA. Kira-kira mbok baro mbok pisah. Barno wae mesti menang ngono maksudnya. Ya paham. Nganti kowe misah mergo anakmu kok reto-reten potensi kalah. Ya kan. Kowe nak yakin menang kira-kira mbok baro ta mbok pisah? Barno. Lah ngembarnone Islam kompetisi hak mbek batil koyo ngono iku. Kowe nyontokno kok angel temen ora dicontohno sing ada. Paham? Mergo mesti menangi barang hak. Paham? Paham tenan to? Awas. Nah, bareng Mut'im bin Adi dadi delegasi. Apa? Bebasno tawan. Nabi pas maghrib, dalam maca surah ya ora dalah pancen Nabi wong keramat ya, mukjizat.
Nabi maca surat Tur, maca Quran. Nabi nak maghrib pas iku delalah maca surat At-Tur. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal baitil ma'mur wasaqfil fal. Terus ayat ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bala yuqinu. Tak terjemah ya manane. Am khuliqu min ghairi syai'in, apakah alam raya ini semua penghuninya itu diciptakan tanpa sebab? Tanpa pembuat, tanpa yang menciptakan. Am humul khaliqun, atau yang mereka orang-orang kafir merasa sebagai pencipta langit bumi. Ya sudah, am khalaqus samawati wal ardo. Apakah Tuhan itu menciptakan langit bumi? Atau mereka yang menciptakan langit bumi? Bal la yuqinu, mereka pun tidak yakin. Artinya gini, ayat itu artinya gini. Kalau selain Allah itu Tuhan, tunjukkan apa mereka bikin langit bumi. Fir'aun lahir di bumi, Yesus di bumi, Lata Hubal di bumi. Bahkan materinya dari batu. Wong materine kok watu kok dadi pangeran. Watu pangerane Hubal dhisik watu. Barang tiga imripat terus jadi pangeran kan, jadi pangeran aneh. Buat terus-terusannya ayat ini. Am khalaqus samawati wal ardo. Kalau kamu tidak ngakui Allah sebagai Tuhan, ya kamu harus yakin kalau langit bumi kamu yang menciptakan. Wong Allah wis ra pangeran berarti pangerane kowe berarti sebagai langit bumi. Bal yuqinun, mereka pun enggak ngakui umpamanya gawe langit bumi. Jubair Mut'im bin Adi saking enggak kuat marani Nabi sungkem. Ya Muhammad ma tarok tali akni nasihan. Muhammad utek entek nggo nglawan kowe. Wis iman. Mergo logika iya. Nak pangerane Lata Hubal lahire ning bumi. Nak pangerane manusa ora melok gawe langit bumi. Langsung semat iman entek men akalku entek. Tapi ayat iki mubalek do ora apal lagi. Dan ini masalah. Jadi dulu tuh banyak orang kafir mau mlebu Islam mergo Quran ngekeki mahlatun nazar, kesempatan berpikir. Makanya wa in ahadum minal musyrikin astajaruka ya fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Famahilil kafirina amhilhum ruwaya. Ini adalah jeda berpikir, bukan urusan ridho bil kufri asarba. Oh itu kowe khawarit utek-utek. Mulane khusyuk Umar ini dikurangi. Mikire sing dhuwur, ibadahe sing dhuwur, khusuke dikurangi. Penting gak maksiat. Sing penting mboten apa? Maksiat. Karena agama ini mulai dulu ditolong pakai hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Jadi dulu tuh Nabi itu kalau nerangkan Quran ini misalnya gini, ada ayat gini misalnya di surat Kahfi. Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusihim. Jare pangeran, aku ora apa-apa, ora pangeran ora apa-apa, tapi saya harus punya bukti bahwa mereka pencipta langit bumi. Kata Allah, ma asyaddu ora nyekseni ingsun khalqas samawati wal ardi, bahkan wala khalqa anfusihim. Bahkan saya tidak mensaksikan kalau mereka menciptakan dirinya sendiri. Lah saiki Firaun misale ditakoki man abuka. Ndekne di bapak. Mulane bener Nabi Musa langsung nganggo jurus rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Terus diam-diam mereka iman. Mereka mikir, Firaun pangeran, bapake ra gak pangeran. Kan pangerane terlambat datang. Berarti babanya dulu tanpa tuh. Kalau Yesus Tuhan berarti periode sebelum Yesus tanpa Tuhan. Jadi jelimet. Orang ngono maksudnya ra Tuhan Bapak sing Tuhan tenan. Berarti ya sitok. Ora sitok loro. Nah, macam-macam. Sehingga orang-orang kayak saya termasuk yang berpikir Islam itu enggak apa-apa, dipelajari di mana saja oleh siapa saja enggak apa-apa. Asal Islamnya apa? Asal itu pasti akan yang dialami adalah balnat bil haqqi alal. Dan uniknya ini mujizatnya Quran. Banyak pendeta biarawati masuk Islam setelah penelitian perbandingan antar umat beragama. Tapi orang Islam yang jadi Kristen rata-rata wong desa sing terbelakang. Jadi cara kula ya ora dadi Kristen. Zaman Islam lah wae imane wis mukhtalaf alaih, mergo muqallid. Ya ta. Lho coba imannya wong desa-desa sing ora tau nador, ora tau salat, ora tau nador, ya ora tau roh Nabi Muhammad wong ndi lahire ning ndi, pokoke Islam iku mergo KTP. Islam ini mukhtalaf enggak, mukhtalaf alaih enggak cara ulama. Enggak, jawab saja. Mukhtalaf alaih bisa saja dia jadi Kristen cara ulama ya ora pindah agama, pancen ora tahu Islam karena Islamnya muqallid, banyak ulama yang mengatakan tidak sah. Paham ya? Islam itu harus bin nadzoris sahih, dia harus pernah mikir yang benar. Sementara yang masuk Islam dari kalangan non muslim rata-rata yang terpelajar apa awamnya? Terpelajar. Itu menunjukkan bahwa Islam siap kompetisi. Karena tadi pasti yang terjadi bal naqdhifu bil haqqi
alal batili fayadmahu fa idza huwa zahir. Ketika kebenaran ini datang pasti menghancurkan kebatilan. Coba sekarang dicek saja. Nah, karena saking pedenya Quran, pedenya Rasulullah, Nabi ngekei waktu jeda. Jadi waktu jeda itu ibarat kue dia anak koyo Mike Tyson kuat, tukaran ambek cah krempeng bocah SMA. Kira-kira kue kesusu misah apa mbok bareng? Bareng. Kok kowe ora kuwatir anakmu? Nah, kira-kira seperti itu. Barang hak kompetisi barang batil lah mesti menang sing hak. Sehingga kita tidak perlu khawatir kalau Islam itu kompetisi dengan non-Islam dalam hal hujah loh ya. Bukan kehidupan mapan, tapi dengan dalam hal apa? Hujah. Argumentasi. Tentu logika argumentasi satu Tuhan dengan banyak Tuhan kira-kira akal gampang terima mana? Satu Tuhan. Ning dinggon jago ya sitok, pemenang ya Bu. Sitok. Kan gak iso lobah, pemenangnya 3. Jadi aneh. Ya finalisnya 3 mungkin, tapi yang didu meneh tetep. Tapi nak hure pemenangnya 3 kan aneh. Sehingga kita tidak perlu khawatir ketika agama ini dikompetisikan dengan barang batil. Ya itu yang dimaksud kulat apa? Seperti apa? Kulillah terus wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Kira-kira maknane wis gak apa-apa kowe mikir Islam cek mikir kafir ya tak serahno kowe mbok disek sesat. Lah iku ora kok Kanjeng Nabi mamang ning kebenaran Islam iku ora ngekeki kesempatan non Muslim berpikir Islam secara apa jernih. Toh kok nak wis berpikir jernih pasti ja'al haqqu wa zaqa. Niki jelas gitu. Jadi makanya Imam Syafi'i itu punya kitab namanya Al-Um, itu sering saya pelajari. Itu ada kitabul hudnah, kitab perjanjian damai dengan non-muslim. Itu beliau cerita, ya ada hanya Imam Syafi'i, hampir semua ulama cerita. Saman pernah dengar perjanjian Hudaybiyah? Ada yang dengar? Perjanjian Hudaybiyah itu kan merugikan Islam semua. Di antara perjanjiannya gini, Nabi itu sudah di pintu masuk Mekah di Hudaybiyah. Itu perjanjiannya apa? Kalau orang kafir masuk Islam harus dikembalikan. Karena Islam itu tidak habitat asli. Karena habitat asli orang Mekah itu kafir. Cara pikirannya mereka, ini tentu cara pikirannya mereka. Tapi nak wong Islam masuk lagi ke kafir kon ngebarno, karena berarti kembali ke habitat. Paham ya? Iku Nabi yang muni ya gak apa-apa. Umar gremeng masyhur. Saking gremenge Umar sampai alas tabi Rasulillah. Jenengan tesih Rasulullah mboten. Jare Nabi jape bala ya aku cek Rasulullah. Lah tapi kenapa bikin perjanjian falimatu tidaniyata lana? Kenapa bikin kehinaan pada kita? Ini kan perjanjian yang menghinakan kita. Jape Nabi ya, ana Rasulullah wala yudai adillah abadan. Aku iku Rasulullah. Gak ngarah di baro pangeran. Abu Bakar Umar sing gremang-gremeng wis. Abu Bakar parani. Cara kowe dekne cek Rasulullah. Abu Bakar ya gua Rasulullah. Ya dekne ya cek Rasulullah. Tapi kenapa bikin perjanjian yang merugikan kita? Itu lucunya Abu Bakar tuh punya kalimat yang sepersis jawabannya Nabi padahal tidak janjian. Gua Rasulullah wala yudai Allahu abadan. Dekne ku Rasulullah. Ora bakar di baro pangeran. Umar semelidik. Wah, ini kok bodoh. Terakhir kalimat Abu Bakar yang saya hafal sampai sekarang. Saya hafal betul kalimat itu dan akan saya hafal sampai saya mati. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Pokoke angger aneh-aneh ngono kowe aja melo-melo. Iku urusane Kanjeng Nabi mbek kekasih iku ben. Karena ini perjanjian sing unik. Sayyidina Ali sing cerdas-cerdase sahabate Nabi sing disebut babul ilm ora paham. Sampai Sayyidina Ali masyhur. Pertama perjanjian mbek Suhail bin Amr. Nggih sinten Suhail bin Amr iku utusane wong kafir jenis Suhail. Iku perjanjian Nabi hadza ma shalaha alaihi Muhammadur Rasulullah kufar Quraisy. Tulisan pertama teke sing ditulis Sayyidina Ali nyen wis pinter zaman iku iso nulis. Ini perjanjian Muhammad Rasulullah dengan kafir Quraisy. Dari Suhail, hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau kita yakin dia Rasulullah tidak tak perangi dong. Tulis Muhammad bin Abdullah, jangan pakai Rasulullah. Terus dari Kanjeng Nabi, busek li. Terus dari Ali, moh kalau buatan ngarah busek. Wong kok busek status Muhammad Rasulullah. Wong kok busek gendera la ilaha illallah kira-kira ngono cara. Wis aja dicero-cero. So kayak aku ngomong ngono, iki ngomong ilmu. Kowe lho sing nafsiri. Dari ya Sayyidina Ali zaman iku ora ono ormas, pokoke dene iku jujur wae. Ora usah cangkem elek ya. Misale kowe cangkem elek ya biasa wis bakat napa.
Aku mau wong kok ngapus tulisan Muhammadur. Jawab Sayyidina, tapi mereka tidak mau. Lau alimna annaka Rasulullah ma qatalnaka walakin iktub Muhammad bin Abdullah. Tulis li, iku hapus. Ndak ya Rasulullah ndak hapus. Secara Kanjeng Nabi, dulani, tanganku cekelno. Cekelno mergo Nabi ra iso maca. Cekelno tulisin aku sing hapus. Bareng Nabi mulai hapus. Nabi ku yo lucu ngene iki kan. Masuk tak hapus aku ya tetep Rasulullah. Ya ada kayak nanti kan. Gak apa-apa. Jadi harusnya wong tulisan wae pas dihapus aku ya tetep Rasulullah nang Sayyidina Ali mulai nampu iya ya. Jadi Nabi itu rileks. Ora koyo kowe protang-protong nggo Islam. Nan jihad to. Ya maksudnya gue ya mikir kabeh ono ilmune. Itu peristiwa napa Hudaybiyah. Akhirnya ditulis ada masalah Ali Muhammad bin Abdullah. Singkat cerita, Abu Jandal itu anak Suhail. Abu Jandal itu lama sekali disiksa orang kafir karena Islam di komunitas kafir Mekah. Melayu itu moro Kanjeng Nabi ku ijek apa jenenge mukoyatan mari biasa bahasa Arab. Di borgol. Apa? Di borgol. Rono iku jek borgolan. Borgolan nangis ya Rasulullah saya di Mekah itu disiksa. Izinkan saya ikut engkau pulang ke Madinah. Suhail itu dia anak Abu Jandal bin Suhail. Terus Kanjeng Nabi diomongin Nabi Suhail, "Hada ya Muhammad. Awalu ahdin baini wa bainaka." Iki awal perjanjian. Buktekno anak kowe komitmen yang perjanjian. Nangis Abu Jandal mergo Kanjeng Nabi, "Ya Abu Jandal, kamu harus kembali ke kafir Quraisy. Aku iku nabi ra tau nyulayani janji. Tapi nanti saya disiksa lagi, saya difitnah agama saya lagi." Kanjeng Nabi menghentikan, "Wes kowe balik wae ning kafir Quraisy, balik. Iki sesuai perjanjian. Fasayaj alulaka kharojan wa makhrojan." Kok Allah mesti gawe jalan keluar. Tapi ada perjanjian yang menguntungkan Nabi. Dalam waktu 10 tahun orang boleh diskusi Islam. Ini yang perlu kita catat. 10 tahun orang yang mendiskusikan Islam di komunitas kafir Quraisy harus disahkan. Mereka bilang oke. Nyongkone diskusikan sesuatu yang enggak punya akibat. Paham gini, yang penting itu Nabi ketika Nabi mau untuk orang boleh mendiskusikan Islam. Cara bahasa saya itu oleh menjadikan Islam jadi studi. Paham ya? Wah, akhirnya kafir Mekah itu biasa diskusi Islam. Piye? Pangeran pantes Hubal apa Allah? Kan yo ora level. Hubal iku watu ya. Sing matung yo apa Yesus? Ya lahirnya ning bumi, dhisik bumine. Pokoke akhirnya ono besar-besaran diskusi Islam. Akhirnya semua wong kafir sing bar diskusi Islam itu udah masuk Islam. Termasuk sing nggih perjanjian. Oh, pusing kan? Lah kira-kira wong ekstrim-ekstrim gelem gak nampa ilmu ini? Kan gak seru. Sing khusuk ra ya lagi iki mau paham gitu. Iki masalah. Lah Umar iku pancen preman, mantan preman ya Umar. Bareng Abu Jandal ngono. Jare Umar. Kenangane Umar. Wa ana udnika imasai fil Abi Jandal. Asa ayadriba bihi abah. Umar kan nggo pedang. Nggo pedangnya kan ning slontongan. Paham ya? Dekne marek Abu Jandal iku maksudnya ngekek isyarat pedangnya iki lho nggo bacok bapak. Dadi Umar iku tetep mental preman pancen mantan preman. Dadi aku pas Nabi ape ngusir Abu Jandal kon balik ning Quraisy. Pedangku tak parekno ning tangane Abu Jandal. Nak menawa dijupuk dekne nggo bacok bapak. Iku pikirane apa? Jebule ra gelem dekne. Dadi Mas Umar wis percaya nek Nabi ku Nabi tetep iki ra bener iki kudu gorok ngene iki. Tapi Abu Jandal ku menawa wis gak nyaman piye bapake kandung. Jadi Abu Jandal bin Suhail bin Amr. Kenapa tadi saya ngritik Khawarij? Saya ulang lagi. Ketika Sayyidina Ali perang mbek Muawiyah, perang itu takdir. Jenenge ra cocok wis takdir, kira usah ngritik, perang itu takdir. Kaya wong ora oleh tukaran mbek dulur, tapi nek swayahe delalah yo tukaran, rebutan warisan, mbok calon bojo macam-macam. Nek swayahe wis tetep tukaran. Kok sampean mbek aku ini cara beda pilpres ayo tukaran. Nah, cuma aku ra pilihan ya kowe ra tukaran ya. Jajal misal aku milih 0. Ya aku gayamu nurut aku jajal beda pilihan kok. Gaya tok kan. Cara aku beda 0 karena sensitif ah. Sensitif.
Gaya tok kan menurut aku gaya tok. Tapi lumayan. Singkat cerita itu akhirnya sinten Umar. Umar sampai sinten? Sinten? Abu Jahal. Singkat cerita ngalami seperti itu. Nggih, napa ngalami seperti itu. So, akhirnya 10 tahun semua orang mendiskusikan napa? Islam. Akhirnya do Islam. Wes Islam karepe dhewe terus akhirnya perjanjian itu dibatal-batal dhewe. Dibatal-batal dhewe. Sampai anak Abu Jahal jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Iku ketika pemateni Nabi gak sido. Terus ketika utusannya Nabi metu Ikrimah mau diomongi ngene. Misluhu la ya jalul Islam. Kula jak apal ta iki. Pantese dekne iku ya ora kok roh Islam. Ikrimah akhirnya mikir. Akhirnya dia masuk napa? Islam. Jadi akhirnya Islam jadi masif lewat kesempatan berpikir. Artinya apa? Perjanjian apapun yang merugikan Islam cara zahir, angger ana waktu jeda pasti pada akhirnya uang memilih Islam. Mulane kita ini ahlul ilm harus kampanye dengan kul falillahil hujjatul balighah. Islam itu dibela dengan argumentasi. Hujjah itu argumentasi. Suatu saat walhasil Ali akhirnya tukaran dengan Muawiyah. Sayyidina Ali tukaran dengan Sayyidina Muawiyah. Bareng tukaran jeda itu gawe perjanjian. Hadza ma shalaha alai Amirul Mukminin Ali ma'a penguasa Irak Muawiyah. Wong Khawarij gak setuju. Usul. Wong Khawarij itu zaman itu pro Ali zaman itu. Ya Ali ini ndak fair. Ini perjanjian apa? Ora ono Qur'ane. Jadi mulai dhisik yo sering ngomong ora ono Qur'ane. Kena kepengen hafal Quran yo koyo Sayyidina Ali. Terus Sayyidina Ali enteng oleh maca ayat. Awas ngapal Quran agak paham. Sini-sini wo. Sayyidina Ali terus enteng pas iku Sayyidina Ali cek rung duka. Wong Khawarij tadi diomongi ngene. Qala ta'ala wa in khiftum shiqaqa bainihima fabathu hakamam min ahli wa hakamam min ahliya. Wong lanang wedok jejodonan. Nggih lanang wedok jejodongan suami istri wis padha neke padha ora kepen roh raine. Iku nak tukaran kudu kirim media mergo roh raine saling wis bosen. Kok bojomu wis roh kowe roh rai. Kok kriting meneh kan ngono. Kowe roh bojomu wis nek padha neke. Contoh Rogen Kanto begatan wis tau dadi pengalaman. Dadi dhek populer dibakas Quran. Paham. Masuk wong dibakas Quran wong apa? Ikun wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi. Jika terjadi pertentangan suami istri dan saling nek delok raine, maka yang lanang kirim delegasi, sing wedok kirim delegasi. Terus Sayyidina Ali duka. Wa hadza amru rajulin wa imra'atin. Fa kaifa bi amril ummah. Urusan lanang wedok jejodonan ae butuh hakam, butuh media. Apa meneh baini wa baina Muawiyah wa amru Muhammad wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusan umat ini lebih ekstrim timbang urusan lanang wedok. Iku wae nganggo media. Apa meneh umate Kanjeng akhire wong Khawarij klenceng-klenceng. Ya ana Qur'ane. Jadi karepe wong Khawarij itu Quran ya sing sorry kalau ada konflik. Ya ora ono lan ono Quran yo nganti saiki rong khatam mergo men ngikuti. Sesuk Quran bakas WA, bakas medsos. Paham ya? Lah nek kabeh Quran textbook kan kudu piye hukume ngaji Jalalain ono komentare WA milih 0 berapa ono komentar. Ya ora ono ngono iku, mok cukup ayat apa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahli. Lah iya wong urusan suami istri konflik kowe butuh media. Kok aku mbek Muawiyah ora butuh media. Lah saiki gak sing sitok muni mana ada Qur'annya ndak. Sing dibantah ya ora roh. Padahal asline sing takok bebodone ya ora roh, padha ora roh ya Mas. Tapi alhamdulillah padha ora roh tambah apik timbang meksa roh dibeli itu satu. Baru wong Khawarij itu semire terus Sayyidina Ali masyhur ngendikan. Apa kalian ingat ketika Nabi yang Sayyidul Khalqi sing Afdhalul Khalqi perjanjian ambek Suhail bin Amr, kita ingat ya Amirul Mukminin. Suhail iku kafir tau, nggih kafir pas niku. Lah iya. Wong Kanjeng Nabi Afdhalul Khalqi tau perjanjian mbek wong kafir rupane Suhail, apa meneh aku mbek Muawiyah. Padha wong Islami kok ora oleh gawe perjanjian. Mergo pikiran Khawarij kudu tegas. Apa? Sing salah sikat, sing salah sikat. Akhirnya do nangis sahabat-sahabat. Betapa alimnya Sayyidina Ali. Lan kula suwun perbedaan apapun di dialog. Nek ora usah di dialog wis bar.
Serasa melok-melok, engko mesti barang hakku ngalahno barang. Nak pancen urung menang kalah tetep kuliah jma'u bainana rabbuna tsumma yaftahu bainana bil haq. Kok ijak ana pengadilan akhir. Lha opo ke kesusu ning donya kaya ora ana yaumul akhir. Wis clear ya. Paham ya? Paham ya? Yakin? Alhamdulillah. Yakin paham atau yakin bingung? Yakin paham ya? Yes. Lah ya dadi ayat iki maksude iku ngono. Ayat iku maksud. Nah soal nanti ada boleh perang ya kalau umat Islam ditindas dan mereka nindas secara nyata ya kita berani melawan secara nyata karena cemen itu ya haram. Ya, tapi nek ana apa-apa kok perang terus di kompetisi kebenaran kok perang ya ora usah. Selama dunia itu damai kita kompetisi saja. Hujah kita lebih argumentatif, hujah kita lebih hak, hujah kita lebih abadi. Ngapain takut kalah? Kowe takut kalah berarti kowe gak pede mek kebenaran Islam. Nggih betul. Wong sing pede, pokoke anggere jal hakum mesti bahasa akal. Yakin ya? Ya yakin nggih, soalnya nggih bantrera karo ben sauni-unimu. Kul ngucap sira Muhammad aruni merono sira kabeh nek ingsun alimu tegese merono sira kabeh nek ingsun. Alladzina ing ngake al-haqqu kang madakno sira kabeh bihi kelawan Allah syuraka ing dadi syuraka. Jare Allah, tunjukkan Tuhan-Tuhan yang kamu anggap setara dengan saya. Aruni alladzina al-haqqum bihi syuraka. Tunjukkan Tuhan-Tuhan yang kata kamu kapasitasnya sama dengan saya. Ya mesti ra ono. Misalnya Yesus lahir dari bumi, berarti dhisik di bumi. Firaun duwe mbah buyut, berarti Tuhan terlambat. Ada no pangeran, status al-awwal, dat yang paling awal. Yes paling keren tetep. Mulane Allah wani nantang kul aruniyal ladzina al-haqqum bihi syuraka. Tunjukkan siapa yang kapasitasnya sama dengan saya sehingga kamu anggap sebagai Tuhan. Tentu mereka tidak akan bisa. Kala aja mengko nurut onek iku nolak lagu maring wong kafir anik tiba disarikin saking nekatno sekutonan lagu kedhi Allah. Pasti itu enggak akan terjadi. Karena selain Allah pasti jauh kapasitasnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Wujude wae kalah dhisik. Mulane kita nyifati Allah qadim, napa? Qadim, zat sing pertama. Kalau istilah Quran al-awwal. Sementara sing mbok arani Tuhan-Tuhan itu wujudnya kemudian. Wis orang arah dadi pangeran. Dan Allah fair takok aruni, apa? Aruni alladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan ke saya siapa sih yang kamu samakan dengan saya kata Allah. Tapi ayat ini ora populer. Repot, saged ayat-ayat Quran. Lan kula ngaji nganti ngene kok saged ayat apike ngene kok ora populer ya Allah. Mergo gak ngrejekeni ngono. Mesti gak kena pidato. Ayat sing populer kan sing ngrejekeni apa? Repot. Muga-muga dadi sepura pangeran. Amin piye keliru. Aku ora tuh ana serasa amin iki. Sampeyan tak critani iki crita rasa tersinggung biasa wae. Tersinggung kok cawe wedok wae biasa. Ahmad bin Hambal iku nemu murid sering yasinan udamu, tapi ora kok perkara yasinan eno gak. Lha apa Quran iku mbok yasin tok. Engko liyane yasin iku protes. Jadi Ahmad bin Hambal iku duwe naskah jenis Hikayatul Quran. Sebenarnya Quran wadul ning pangeran. Mergo sing sitok diwaca terus sitok ora. Jadi nek kowe mau waca yasin tok iku liyane ya protes. Jibril lah ya protes. Kok dadi yasin tok? Elengku ya 114 surat ujug-ujug dadi apa? Yasin. Ya dadi ya tapi kowe kiai tetep ana bener al-maisur la yasqutu bil maksur. Ngapali yasin wis pira-pira ana sing diapali. Tapi ku ora kondisi ideal, lho mboten kondisi ideal. Karena tadi Quran itu inginnya jangan semuanya mahjur, enggak boleh Quran itu ditinggalkan. Ya oke ya meskipun masyarakat kita sering yasinan, sering kulhu, tetap surat-surat ini kita pelajari ya sakadari. Ben guling-gulingan enggak ada Quran yang ditinggal. Bener kata sadate bapak kula, ibu kula ngantos sakniki duwe adat masyarakat itu maca Quran khatam. Jadi bar maghrib itu yasinan maca Quran urut, dia sampai khatam. Ya ana sing maca 2 ayat, sak ayat butuhe iku jangan sampai ada Quran yang ditinggal. Karena tadi ternyata kayak tadi Mut'im bin Adi imannya itu karena ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal yuqim. Akhirnya Kanjeng Nabi gak kuat, dia ngrungokno Nabi pas salat maghrib gak kuat, sungkep. Ya Muhammad, ma tarak tali akli nasya. Waktu tekun tek.
Mereka oleh membombardir Quran kayak gitu, sudah gak apa-apa kata Allah. Saya ada Tuhan gak apa-apa, tapi tunjukkan siapa yang gawe langit bumi. Pedaran segala bumi Yesus lahirnya di bumi. Lata hubal wis ana ning bumi. Sopo cek sing dadi pangeran sopo? Ya sing gawe langit bumi. Lah apa kowe sing gawe am khalaqus samawati wal ard. Kita kon ngaku gawe ya kowe ra gelem balayu. Gini pancen nyatane ya udah sadar ora melok gawe. Kayak apa Quran menggiring hujah? Napa menggiring napa? Hujah. Mulane wong cerdas-cerdas kok Sidina Umar sekali krungu Toha ma anzalna alaikal Qur'ana napa? Litasqa illa tazkiratal liman iku iman. Mergo entek uteke wis entek. Nggo ngadepi Quran. Coba misalnya sampean tak bandingno. Muga-muga niki dadi barokah sampean ngaji. Wadzariyati dzarwa. Rungokno iki. Dzariyat iku sangka jamak muannas sangka kata dzarra. Dzarra itu kekuatan terkecil. Dulu orang bilang itu nuklir. Sekarang orang bilang molekul apa? Nuklir atau apa itu? Atom atau apa? Sang sore atom ku. Boten-boten sing napa? Wis pokoke atom lah. Atau partikel apa? Partikel atom. Dan semua kamus mengatakan demikian. Ini rungokno tenan. Wadzariyati dzarwa, demi kekuatan kecil yang dahsyatnya luar biasa. Itu dzariyat. Wadzariyati dzarwa, falhamilati mikro. Kemudian kekuatan kecil ini bisa menggerakkan apa saja, bisa menanggung apa saja. Kayak kekuatan mesin itu kan disebabkan satu hal yang kecil. Misalnya platinum, kemudian bisa menggerakkan pesawat, gerakkan hal-hal yang besar. Falhamilati, terus mikro, faljariyati yusra. Kemudian lewat kekuatan atom itu bisa menjalankan apa saja. Fal jariyati yusra. Kemudian fal muqassimati amro. Kemudian urusan di dunia bisa tersalurkan. Muqassimat itu mendapat porsi sendiri-sendiri. Orang yang disuruh komentari Quran zaman itu ada Utbah, ada Walid, ada beberapa Robi'ah, ada beberapa tokoh kafir. Wis entek uteke. Sampai mendingan. Piye carane komentari Quran? Ora iso, suwi ora iso. Wis pokoke pikir supaya iso. Lha ora iso kok bukan pikir. Sehingga mereka rapat tuh mbakas ra iso. Lha iku sing disebut Quran innahu faktara wa qaddar fakutila kefakot dar summa kutila kefakot dar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar. Mergo dikon mikir ora iso. Wis tak komentari penting cangkem elek. Ora iso. Terus akhirnya Walid itu jujur. Inna alaihi la halawah wa inna a'lahu la musfirun wa inna asfalahu la muhdikun. Ora iso. Didelok kok dhuwur ya apik kok ngisor ora iso. Wis ra iso dikomen. Wis nak ngono nyewa wong. Singkat cerita terus nyewa Musailamah kon nyewa. Jek kowe sing ahli sihir tandingi. Musailamah iku wong pancen cah geblek, cah elek, cah geblek. Iku dekne ngerti Quran ngono sing dielingku akhire, napa? Dadi dianggap note tok apa? Akhire gawe tandingan ngene. Kula apal, tapi aja arani aku penggemar Musailamah lho ya. Kok pepe apal kok arani penggemar sembrono. Disaingi ngene. Wazari'ati zar'a fal hasidati hasda fal khabizati khubza fal laqimati luqma. Jadi artinya mengenai tok. Dekne mergo butuhe mu akhire tak ngono tok. Jadi artinya akhire nang wazari'ati zar'a demi wong wedok-wedok sing nandur. Berarti tandur urusane wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Barang berarti panen ya fal khabizati khubza didadekno roti. Bareng ku fal laqimati luqma terus dipangan diuntal. Terus jare sing nyewa lha iki apa-apa. Oh, stres. Mergo lha ya mulane iki lho ngaji bae jenengan. Dadi kowe aja geman darani mukjizat Quran perkara akhire mok dal tok roh tok. Kowe berarti kowe cek koyo Musailamah. Dadi kowe nak ngelem mukjizate Quran aja mbok delok pepe akhire dal kabeh roh. Aja ngono, nak ngono Musailamah wae iso, paham ya? Dadi mukjizate Quran ya kok kualitas makna dengan lafaz sing fasoha. Ora kok akhire tok, nek akhire tok gampang, mak irama wae iso. Angger akhire kabeh, paham ya? Iki penting kula aturno. Dadi gak usah kuwatir nek ana kompetisi agama ini. Sehingga aja geman kendarani Nabi ngekeki jeda perkara dibayar jizyah niku mboten, tapi memang Islam ini siap didiskusikan engko mesti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Paham ya jelas. Nah, misalnya mau Quran sering fail, aruni cara bahasa Indonesia ini tunjukkan ke saya. Kul ara'aitum. Coba argumentasi kamu apa ketika menuhankan itu apa alasannya? Dan Quran sering dengan kata ara'aitum aruni. Artinya silahkan kamu berpikir sesuai pikiran kamu, tapi buktikan kalau pikiran Anda benar.
Lah saiki gak wong Islam ku do otoriter, do ekstrem. Sing santri ngene iki ora iso debat. Malah mikir, mung ora penting-penting dipikir. Srepot, sugum kudu sepuro pangeran, wis ben. Ora usah amin wis ben. Tobaté wong salah, tobaté wong diutang nyaur tak istighfar aja. Nyaur, bar nyaur lagi istighfar. Tobaté wong bodho ngilangi bodho lagi istighfar. Enak langsung istighfar. Lah iya tobaté wong kodok salat subuh iku salat subuh sik ta istighfar sik. Salat subuh sik. Tobaté bodho pinter sik apa istighfar sik? Lah iku maksudnya kula ngarang istighfar urutane ora istighfar sik ngono lho. Engko nang kowe terus viral Gus Pak melarang istighfar bocah kok fitnah. Seneng am kok tukang fitnah. Lah iki cara kowe metah aku ya ora apa-apa ora ono pengaruh. Aku hak nganggo hak parku pangeran apa pasutno ora dadi wong. Kula pede, ora senrano hukume pangeran pede. Ana sing nglawan tetep kula nganggo hak parku pangeran. Meskipun ya ndak akan saya pakai setiap saat tapi nak terlalu tetep. Karena enggak boleh orang melawan Quran itu enggak boleh. Sak goblok-gobloknya saya itu sering baca Quran, artinya sering kalimat saya itu kahanane maknane Quran. Sementara sak pinter-pinteran iku ora hafal Quran, tetep pikiranem dhewe, utekem dhewe. Iku mbok bela-bela utekem dhewe, iku saya wahyu ke setan. Mbok bisikan mbok. Lah iya, coba orang ndak hafal Quran, apapun cerdasnya itu kan pikirannya sendiri, nggih, Bos. Dibela-belain kayak apa pikirannya? Misalnya Islam tuh harus menang. Kalau Islam kalah itu masate bayangan menang oleh kamu itu kan mengalahkan negara, mengalahkan. Tidak ada di Quran. Kalau ukurannya Islam mengalahkan negara, berarti nabi-nabi yang dibunuh salah dong. Nabi Zakaria dibunuh, Yahya dibunuh. Apa terus kalah? Indawa tidak kalah. Hakikatnya orang Islam yang terbunuh pun tetap menang. Karena penjaga kebenaran itu menang. Sekarang orang para mati syahid di perang Uhud itu menang apa kalah? Tetap menang insya Allah. Nah, kalau kamu ukuran menang itu mengalahkan, berarti orang yang mati syahid kalah. Dan kalah berarti batil. Enggak boleh mengukur kebenaran dengan cara seperti itu, enggak boleh. Ukuran kebenaran atau kemenangan adalah kepakeman kebenaran pakem. Iku yusabbitu walladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kalimat yang kamu pertahankan sampai mati. Dan kalimat itu ada sampai akhirat, yaitu kalimatul haq, kalimatut tauhid. Dan disebut kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala. Nah, disebut yusabbitu walladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nak liyane pangeran kan gak mungkin al qaulus sabit, omongan sing abadi gak mungkin. Ora mungkin toh, kan? Misalnya Pak Karno presiden, nanti di akhirat sudah ada presiden. Sekarang orang yang kaya raya, nanti di akhirat masih kaya raya enggak? Enggak. Semua status manusia pasti gagal di akhirat. Misalnya kayak darani, Gus Baik wong alim alamah misalnya, utawa Mustafa wong alim, nang akhirat hilang semua. Semuanya dicabut sama Allah. Sing sugih ya wis kere, sing alim ya wis kabeh butuh wahyu, butuh syafaat. Semuanya kere. Bahkan sing diklambi wis udo kabeh. Yusaruna sufatan auratan, ketika digiring kemudian udo kabeh. Sampai Aisyah atah kula ora izin. Soben wong ra ono izin, go sibuk lagi gempa kok Jogjane wong kok adus langsung mlayu akeh. Ya ora ono wong kok delok. Berarti status sing ijek muk status kalimatu haqqin aliyah nahya. Zaman ning donya Allah ya pangeran, kok ning akhirat ya pangeran. Zaman ning donya Allah sing ala kulli syai'in qadir, ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Zaman ning dunya Allah sing al-fa'ilul mukhtar bisa melakukan apa saja, zaman yang akhirat ya Allah sendiri yang melakukan fa'ilul mukhtar. Disebut sabbitu walladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Iku kemenangan sejati, yaiku ning dunya kowe nyekeli kalimatu haqqin sing sok ben yo abadi ila yaumil kiamah. Mulane sok ben mlebu swarga ya padha. Ning dunya ya alhamdulillah tetep lillah, nanti di akhirat ya alhamdulillah. Maka enggak ada kalimat lain yang kita kenali kecuali kalimat-kalimat itu. Jadi disebut wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amal. Wal baqiyat kalimat sing abadi yaiku wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sehingga harus kita pertahankan dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ketika kita di dunia kene subhanallah walhamdulillah. Kalimat ini ya suci zaman ning donya sampai akhirat ya subhanallah walhamdulillah. Iku jenenge yusabbitu wahul ladina amanu bil qaulis sabit. Jadi kowe ora usah kuwatir. Tapi ngene-ngene iki silang zaman akhir. Malah wong komentar. Kalimat iku termasuk tahlil berarti bid'ah.
Sing sitok darani ora ono sunah Rasul Nabi ra tau tahlilan. Nah, Nabi ra ono sing ngundang. Dene Nabi opo kok tahlilan iku piye? Sembrono. Wong sak kula kon tahlilan wis sembrono malah kanjeng Nabi kok bayang. Wis ora usah ngono pokoke. Wong isih ana pangerane lha opo ke kesusu hukum iku bid'ah lha opo sampeyan jek ana keputusane. Kowe ya aja nyalano sing nyalano kuwi sampeyan jek ana keputusane pangeran wis kali-kali. Wis ngene ra usah geger. Sok ketemu pangeran cocokan. Engko pas ketemu Gusti, hukume tahlil sepundi. Tapi kowe sampean ketemu kira ora kober takok iku. Mergo kowe sing tuber neraka, ora kober takok iku ora kober. Mesti dalam salim ya Allah, salim. Paling pangeran gak sida takok iku. Aku yakin, ayo do kober takok ta kira-kira sampean. Kober ta ora? Ayo. Gak wani to? Oh, bareng wis ning tuber neraka. Sakober kan ya. Padahal nak kepen takok konfirmasi ya sampean. Kowe ora usah ngono, wis barang-barang sing furuya ora usah didebatno. Sing tahlil ya keben, sing ora ya keben. Sing penting ora maksiat. Sing penting mboten apa? Maksiat. Jadi kula suwun sangat. Jadi kebenaran ini abadi ila yaumil kiamat dan mulai dulu kebenaran dijaga dengan hujjah. Itu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibgha. Wong nek bener mesti dadi sibghata. Kayak apa Uni Soviet? Kayak apa kooptasi ateisme di Uni Soviet? Semua orang dikooptasi jadi komunis. Saya punya videonya dan saya punya teman orang-orang dari Uni Soviet lewat Al-Azhar. Saya memang nggak pernah di Al-Azhar, tapi banyak teman-teman yang peneliti yang termasuk datang ke rumah saya. Itu cerita begini. Saya dikasih video orang-orang ketika Uni Soviet caranya mengajari anak kalimat tauhid itu di basement karena dikooptasi Uni. Tapi pangeran kuwasa. Uni Soviet bubar, ceknya langsung lahir sebagai negara Islam. Uzbekistan lahir sebagai negara. Lu umpama zaman dikooptasi Uni Soviet kok gak diajari logika Islam. Mereka kepengen negara Islam tanda. Ndak, iku barokah ilmu, barokah belajar. Sehingga ketika dikooptasi Uni Soviet, mereka enggak terlintas berpikir ateisme atau nihilisme. Tetap berpikir tahu, cuma kalah mereka setiara. Bareng Uni Soviet bubar langsung jadi negara Islam. Itu ceknya mbak Uzbekistan. Banyaklah. Itu nunjukno betapa saktinya ilmu, nggih, betapa saktinya ilmu. Lah saiki wong ora seneng ilmu, senengane gerakan. Ya sumpo seramel-melok. Ya, tapi ya keben ben dunya wis ben rame. Wis pancen dunya digawe ben rame. Tapi kula mau duwe contoh, betapa enggak saktinya kebatilan. Wong Uni Soviet negara kuwasa kok gak iso memaksakan paham ateisme ning wong Islam. Bahkan ketika Uni Soviet bubar langsung itu jadi negara Islam. Piye gitu? Iku saking sektine ilmu. Ya napa? Saking sektine ilmu. Mergo pancen Allah menjaga Islam kul halumma syuhada akumul ladina syahiduna anna wa harrama hadza fa in syahidu fala tasyhad lahum. Kalau mereka punya saksi silakan saksinya datang. Jadi Allah itu sering menantang argumentatif. Kalau kamu ngaku Tuhan, tunjukkan reputasi kamu. Kapan kamu ikut menciptakan langit bumi? Nek ra iso gawe utuh wis sirkun fis samawat urun. Ternyata mereka tidak bisa semua. Nego Quran malah ayat itu nih di kita bimingkop lihada wa atharatim min ilmin. Kalau kamu gak setuju Quran sebagai wahyu Allah, tandingi Quran. Enggak apa-apa. Nak kowe nyaingi sitok ra iso urunan. Kul fa'tu bi suratim mim misli. Wes, urunan. Nak iso dhewean wes bareng-bareng. Nak menusa tok ra cukup wes sak jinem jak bisa rebukan ngarang Quran. Kul la inistama'atil insu wal jin. Ya mau barang dijajal nyewa malah dadi wazariat izar. Hasitati hasta fal khabizati khubza terus fal laqimati lukma. Terserah karo. Cari sing nyewa aduh apa-apaanan. Itu makanya bahaya kowe nak ngenali Quran mukjizate mergo note po padha. Tapi aduh repot. Serasa diterus-terusno Kang malah ra karo-karuan. Mun kula terus bal wa balik uti Allah iku al-azizul zat sing kuat. Al-Ghalibu dikse kang mesti menang. Kalau aja mengkono rotun niku nentang lagu maring kufar, ani atika disariken saking nekatno anane sekutonan aku Gusti Allah. Balwa bali uti Allah iku al-Aziz zat sing menangan al-Ghalibu dikse kang menangan ala amrihi ing atase kersane Allah. Mesti Allah sekali ngersakno pasti terjadi al-Hakimu zat sing bijak. Iki kados Indonesia lah dijajah Londo 350 tahun. Apa Belanda bisa mengkafirkan orang Indonesia? Tidak bisa. Karena mereka
imane bil ilmi napa imane bil ilmi. Angger sing iso dikafirno mergo zaman Islam Islame taklid. Jadi wong sing zaman Islame mukhtalaf aleh cara ulama. Imane taklid mukhtalaf aleh ora? Mukhtalaf. Berarti hakikate ora kok hasil mengkristenkan atau mengkafirkan orang mergo zaman Islame wae mukhtalaf. Ya, tapi ora usah melok-melok ngukumi. Kula mau crito asal Islam iku bin nadzar insyaallah gak iso di napa kafir. Kalau aja mengkono rot niku nyegal lagu maring kufar ane iktiko disarikin sane katno sarik mitraan lahu kedhi Allah. Sebagai Allah ora ana tandingane. Bal huwa balite Allah. Bal huwa balite Allah iku Allah al-aziz zat sing menangan al-ghalib sing menangan ala amri ngatasé perkarane Allah al-hakim zat sing bijak kita dirihi ing dalem urusane Allah. Li khalqi maring makhluk Allah. Alaikun mengkorana lahu kedhi Allah pesarikun apa sekutonan fi mulki ing dalem kerajaane. Jadi Namrud itu melete-meletene wong ngaku pangeran. Iku pangeran oleh mempermalukan Namrud tuh. Dileboni nyamuk. Ijek nyamuke iku sing sayape ilang sitok. Mergo nak nyamuk utuh iku kemuliaan. Dadi didolan nyamuk sing sayape wis ilang sitok. Iku mlebu kupinge. Cara saiki mbok DB mbok apa nganti mati. Iku pas ngelu iku njuk nutuki pasukane. Tutuki siraku. Tutuki kurang banter sing banter dadi. Lha iku pangeran njuk nutuki pengawale. Jenenge Namrud itu pangeran njuk nutuki. Kurang banter iku wis ngelu. Dadi pengawale Namrud itu nutuki pangeran. Dadi wis pokoke pangeran liyane Allah iku kacau kabeh. Lah nek wong kafir Mekah malah lucu meneh. Dekne iku mara hubal. Apa ngibadah dalu-dalu. Jebule apa ana luwak nguyah. Terus mending ailahun ya bulu ali sa'laban masa pangeran tuyoi luwak. Semarane kanjeng Nabi gak golek pangeran sing ra tuyoi luwak. Lah ya mergo barang batil mesti naif. Barang batil mesti napa? Naif ora karo-karuan. Ya Firaun malah digambar meneh mek parahne Firaun. Firaun ndek kebijakan bayi lanang Bani Israil kudu dipateni. Bareng ngono ndekne roh Musa iku seneng. Mengane wa kadzalika nuri Ibrahim apa sing Firaun iku wa hamana wa junudu ma kanu napa khadi. Dadi Musa iku malah dirumat dekne. Lha wong ngade cita-cita mateni Bani Israil malah Musa iku dirumat dekne. Mau pangeran tujuane aku ben ngertekno nek Firaun iku goblok. Ya goblok tenan wong kebijakan mateni Bani Israil malah rumat. Padahal dekne mateni mergo berdasar omongane tukang condro ana geni ngobong kerajaane dekne. Ditakwil nak ngono kudu mateni Bani Israil. Mergo sing ngruntuhno kerajaanmu bayi saka Bani Israil. Dipateni kabeh. Malah sing jan calon pengalahkan iki di rumah. Lha iku goblok tak geblek. Paham? Yo mergo ora pangeran, ora pangeran. Srepet. Semolane enak guys, wa yusabbitu wa alladziina aamanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Terus kiai-kiai nglatih kita napa kalimat ku haqqin aliyah nahya wa alaiha namut wa alaiha napa nubasu insyaallah taala minal. Jadi kalimat itu filosofinya luar biasa. Nggih luar biasa, tapi diperdebatkan hukumnya piye lai. Ya Allah, serar. Wa ma arsalna lan orang utus sing Al-Hakimu dat sing bijak fitat diri dalam mengoleh ngatur Allah li khalqi maring makhluk Allah. Fala yakun mongko ana iku lahu kedhe Allah pesarikun. Wong sing ngimbangi di mulki dalam kerajaan Allah. Selawase Allah itu enggak akan terkalahkan, enggak akan tertanding. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun ka ing sira ila kafatan kecuali ing kabeh-kabeh alun minal nas. Udima den disinapa kata ila kafal istimam kono tenan. Linase maring manusia. Jadi ciri khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus ning semua manusia. Mulai periode beliau sampai ila yaumil qiyamah. Sementara nabi-nabi mau diutus teng kaume masing-masing. Basyiron hale wong sing ngekeki berita gembira, mubasyiron sing ngekeki berita gembira lil mukminina kedhi pira-pira mukmin bil jannati lan swarga. Wa nadhiron lan ngekeki berita sing ngelingno, mungdiron tegese ngeling. Lil kafirina kedhi pira-pira wong kafir. Dingaten ngene iki ben sampean tambah kuat hujae. Kanjeng Nabi nate diutus maca Quran. Tang Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu sahabat. Nabi nate diutus pangeran sahabat kan maca Quran teng ngarepe Kanjeng Nabi. Ini ku Abdullah bin Mas'ud. Ini ngrungokno tenan. Dan yang diutus Allah itu surat apa coba? Surat Bayyinah. Napa surat napa? Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah.
Terjemahan pokoknya itu begini. Orang-orang kafir baik dari kategori kafir Mekah, pokoknya kafir-kafir non semitik, ya kafir-kafir non semitik atau kafir yang kategori semitik yaitu ahli kitab. Itu mereka tidak akan tercerabut dari akar agamanya hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga datang satu kejelasan argumentatif. Al-bayyinah itu kejelasan argumentatif. Di situ tidak ada kata pedang, kata perang. Yang ada itu al-bayyinah. Jadi kalau ada perang itu karena kita mempertahankan, bukan min awalin amri, bukan pertama. Lah bayyinah itu apa? Kebenaran yang enggak terbantahkan itu bayyinah. Caranya gimana? Yaitu Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Apa yang terjadi? Saya beri satu contoh saja. Betapa hebatnya Rasulullah. Orang-orang Mekah itu mirip orang Cina. Tuhan banyak, dewa dewi banyak. Karena pikirannya problem itu banyak, maka Tuhan harus banyak. Itu cara berpikir. Jadi ono Tuhan hujan, Tuhan petir, Dewi Kuan Im, Dewi Bahagia, pokoknya ngono itu. Jadi mirip-mirip wong Cina. Singkat cerita cara berpikir gitu. Ketika Rasulullah memaklumatkan, saya ini Nabi mengajak ke satu Tuhan. Ya memang syaratnya Nabi harus memaklumatkan diri. Saya ini Nabi mengajak ke satu Tuhan. Apa kata mereka? Ajalal alihata ilaha wahida innaha adalah syai'un ujab. Muhammad itu piye pangeran kok mau sitok? Ini aneh. Wong urusan banyak utang akeh kok pangerane mau sitok kira-kira gitu. Cara kowe kan ngono, utang akeh kasus akeh kok pangeran sitok. Gak cukup itu, harus pangeran harus banyak. Itu logika yang terbangun di kafir Mekah. Tapi setelah Nabi datang, mereka munfakin, tercerabut. Munfakin artinya tercerabut. Nabi terus datang. Mereka diberi cara saiki penyuluhan. Wahai orang-orang kafir Mekah, kalau kalian jadi pembantu, punya majikan satu sama banyak, milih mana? Oh ya milih satu, Mat. Kemudian majikan kamu banyak itu punya perintah yang beda-beda, punya selera yang beda-beda, semuanya minta kamu layani. Ambek satu majikan, kamu fokus. Oh ya majikan sitok, Mat. Terus Kanjeng Nabi nerangno, Allah adalah Tuhan kamu, Allah adalah majikan kamu. Jika Tuhan kamu banyak, maka perintahnya banyak dan kamu bingung. Oh kalau gitu sitok, Mat. Akhirnya mereka percaya Tuhan. Karena argumentatif, teori yang dikatakan Nabi sangat logis. Itu yang disebut dorobawahu matalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal li rojul hal yastawiyani masalah langsung alhamdulillah. Di ayat itu pangeran sudah dawuh alhamdulillah. Jadi ketika ditanya, jika kamu jadi pembantu, kemudian majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Dengan satu majikan yang satu perintah, milih mana? Milih satu majikan, Mat. Ya sudah, begitu juga masalah Tuhan. Kalau Tuhan kamu banyak, seleranya beda-beda, kamu bingung. Maka Tuhannya satu saja. Oke, Mak, Tuhannya satu saja. Terus do Islam. Nah, saiki wong ora koben nerangno ngono ora koben. Ganyang kok nerangno barang kesuwen. Ora ono ngono iku munfakina iku terusane hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakin. Tidak akan orang kafir baik yang semitik maupun non semitik mereka munfakin tercerabut dari agama mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah, sampai kejelasan begitu jelas itu datang. Lah Rasul siapa itu? Tentu yang paling sempurna adalah Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah, yaitu Rasul yang membacakan Quran. Saya kira Rasulullah enggak ada, al ulama warasatul anbiya. Dan syaratnya harus yatslu suhufam mutahharah, ulama yang masih baca Quran, membaca lempiran-lempiran suci maknane Quran. Sekarang banyak ulama tapi sudah tidak baca Quran, kiai enggak baca Quran, akhirnya pendapatnya sendiri, dia tidak baca Quran. Logika yang dibangun ya pikirannya sendiri itu tidak boleh. Hanya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Maksudnya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Yang mewakili Islam ya yang yatslu suhufam mutahharah fiha kutubum qayyim. Paham ya? Jadi Maulana kula suwun, supaya sampean ngaji jalalan wis bener, nggo kitab ngalor gitu. Dadi kesane cek yatslu suhufam. Soal rafaham insyaallah man tasabba bi qaumin fa huwa minhum. Soal rafaham lah ibu paham insyaallah minhum. Ya muga-muga ora ono sweeping ngono ae. Angger mirip ya. Lek jare wong Jawa kan ngono, jare kedele sak pintal dicampuri krikil sitok. Krikile melok ditimbang melok kategori kedele. Tapi nek ono sweeping ulang tetep dijupuk. Ya pokoknya ngono ae, soalnya mantas sabab komen.
Basyiron wa nadhiron wal yakun aksara nasi tapi ne uta akeh manusa iku kufar Mekah layal amun ala ngerti sapa kufar Mekah dalika ngono kabeh wa yaqulu nang ucap sapa kufar Mekah mata iku kapan hadal waktu ta iki lah janji jadi bila adabi kelantar janjine siksa ancaman iku kapan ing kuntum lawana sira kabeh iso dikina bener kabeh fil waqti kul ngucap sira Muhammad ki ngucapene lakum mi'adu yaumin lakum tetep kedhi sira kabeh mi'adu yaumin ki ana perjanjian ing siji dina sing latas takhiruna kang ora bakal mundur sira kabeh anu saking yaum saatan ing sak detik wala tas takdimun ki ora iso maju. Wong kafir Mekah malah nantang Nabi mat, sok jae kapan iku terjadine. Lah aku wong nek suwaye mati ta wae kiamat ya ora iso maju, ora iso mundur, tetep kita ini lemah. Kok nantang adem. Nek wis teko ya ora berkutik. Iku jenenge lakum mi'atu yaumil la tastakhiruna sa'ata wala tastakdimun alaihi ing atase ikilah mi'at. Wa ini dawuh Imam Suyuti tapi wa utawi iki ku yaumul kiamat di dina kiamat. Ya tapi tidak semua mufasir sepakat itu kiamat. Pokoknya kematian ya la tastakhiruna anu sa'ata wa la tastakdimun. Jadi itu udah harus kiamat. Atau ya kematian itu kiamat tapi jenis kiamat sughra mungkin waqala.